Halo, assalamualaikum, selamat sore buat semuanya. Sekarang saya mau bikin fry ayam. Ini ayamnya saya sudah bersih. Saya masukkan bawang putih, yogurt, olive oil, kecap. Nanti kalau perlu saya tambah. Oyster sauce, bubuk lada, wijen, dan ini honey sedikit aja. Oke, sekarang saya mau aduk. Kayaknya nggak cukup hitam. Oke, saya tambah kecap, teman-teman. Oke, ini biar rendam dulu. Ini airnya sudah mendidih. Saya steam wortel, ubi jala. Di Malaysia panggilnya ubi manis. Ini tutup sebentar. Sekarang saya masukkan brokolinya. Ini biar masak. Ini saya kasih sedikit olive oil agar nggak terlalu kering. Sekarang mau bakar ayamnya atau fry. Bismillahirrahmanirrahim. Cukup buat makan malam. Simple banget. Ini sekarang sudah masak, saya off apinya dan sekarang mau bakar. Ayamnya atau fry. Bismillahirrahmanirrahim. Tutup dulu. Dan berapa menit ya, saya sudah on. Saya kasih 20 menit dulu, teman-teman. Wortel, simple banget. Senang teman-teman di sini. Nggak terlalu ribet. Oke, sekarang tunggu ayamnya masak.
Alhamdulillah sudah masak teman-teman, tapi saya cek dulu. Nah, ini dia hasilnya, chicken air fry, cantik warnanya, masya Allah. Nanti saya cek dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, benar-benar sudah masak. Oke, ini dia buat makan malam. Alhamdulillah sudah siap buat makan malam. Dan ini tadi yang saya steam ayamnya. Ini ayamnya saya sengaja ya nggak mau pindah. Sekarang waktunya makan. Oke buat semuanya, terima kasih yang sudah menonton. Assalamualaikum.